Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. Tuini May thla ni 3 hrang thuthang thannak kan nei ding. Kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nakin in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang thannak kan nei ding. CDF Matupi camp pakhat ralhrang in an sim ih mipi kilhimtu mi pakhat a thih thu thannak kan nei ding. Mindat le Matupi karlak CDF Matupi camp pakhat cu May thla ni 1 simlam nazi 5 hrawngah ralhrang in an sim ih CDF Matupi mi pakhat in ram le miphun hrangah a nunnak a liam. Mi pakhat in hriam a tuar bet tiah theih a si. Kah awknak ah ralhrang lam ihsin thi le hliamtuar an tam thei tiah tualsungmi pawl in an sim. April thlalai hrawng ihsin Matupi peng hmun dangdang le Matupi Mindat lamzin ah ralhrang le mipi kilhimtu kah awknak vei tam zet a um thu CDF Matupi ih tarlangmi ihsin theih a si. May thla ni 2 zinglam khalah Matupi ihsin Mindat lam ih feh ralhrang pawl cu pengṭhuam 50 le 60 karlak ah CDF Mindat le ralhrang an kap aw ih ralhrang lam ihsin mi panga an thi ih hliamtuar an tam tiah theih a si. Falam khua kiangah mino pakhat in bom a dai ngah ih hriam na zetin a tuar thu thannak kan nei ding. Falam khua kiang le Rih lamzin kelnak kiang May thla ni 1 simlam ah tualsung mi pakhat cu bom a pal ngah ruangah hriam na zet a tuar tiah theih a si. Salai Mawng Lian Thang kum 18 in bom a pal ngah ruangah a ke kehlam a tan tiah an sim. Salai Mawng Lian Thang cu a rualpi pawl thawn Falam ihsin Laimual khua ah volleyball lek dingin bike thawn an feh ih Rih lamzin kelnak ihsin falung 2 hrawngah bom a pal ngah ih a puak. Bom hi zo pawl ih kammi a si ti theihfiang a si lo. Ralhrang pawl ih thuneihnak an lak hnu Chin ramkulh ah bom dai ngah ih thi mi pariat an um, mi 18 in hriam an tuar tiah theih a si. Chin ramkulh ah Tidim le Paletwa in district an ngah thu. Myanmar ram ramkhel, ukawknak, pursum leilawnnak, zatlang nun a ṭhanso theinak dingah SAC cozah in ramkulh le ramṭhen ah pengpi, district a ṭhen bet a si. Chin ramkulh ah Tidim le Paletwa peng cu district pek an si. Ram pumpi ah ramkulh le ramṭhen ah pengpi 36 an ṭhen thu SAC cozah cun May thla ni 1 ah ralhrang thuthang Myanmar Alin in a tarlang. Chin ramkulh ah pengpi district pali a um zo. Pengpi pahnih pek betmi thawn pengpi paruk a um. Cu pawl cu Falam, Hakha, Mindat, Matupi, Tidim le Paletwa pengpi an si. Myanmar ram pumpi ramkulh le ramṭhen 15 ah pengpi 75 a um ih, pengpi 46 pek betmi thawn a zate kom in pengpi 121 a um tiah theih a si. Ralhrang kut hnuai ihsin ralthuam kim thawn CNDF hnenih pe awtu sumpai ting 50 an pek thu thannak kan nei ding. Chin ramkulh Falam peng Kamaya 268 ih Ṭhemnye Aung cu ralhrang kut hnuai suahsan in April thla ni 18 ah CNDF hnenah a pe aw a si. Ralthuam kim a kentel ruangah CNO, CNDF in ting 50 an pe tiah theih a si. Kan thu tiamkam vekin a takin kan hlensuak tiah ṭuanvo neitu pakhat in a sim. CNDF in ralhrang thuneihnak tlansan ih mipi lamṭang an hnenih lut pawl cu paisa ting 50 an pek hleiah an sahimnak an tawlrelsak ding thu 2021 ah ca an rak suah. Ralhrang thuneihnak tlansan ih CNO, CNDF hnenih pe awtu palik le ralkap mi 40 hrawng an um zo. Cumi lakah ralthuam kim kengteltu mi panga an um thu ṭuanvo neitu pakhat hnen ihsin theih a si. Ralhrang thuneihnak suahsan ih mipi lamṭang ralkap le palik mi 10,000 hnak ih tam an um zo thu NUG in a tarlang. Mizoram ah ralthuam tam zet an kaih thu. Mizoram Kelsih khua ah May thla ni 1 India nazi zinglam 2 le minit 35 hrawngah Assam Rifle le Mizoram palik in ralthuam an kai tiah theih a si. Aizawl ihsin peng 19 hrawng a hlannak Kelsih khua ah Assam Rifle le Mizoram palik in mawtaw pahnih an cek ih ralthuam puak thei thil tam zet le mawtaw mawngtu mi pali an kai a si. Ralthuam le puak thei thil an kaihmi pawl hi gelatin 24,000, safety fuse meter 2,000 box pali, rifle panga, Colt shotgun pathum, cerek .177 bur 20, zianphut 100, telescope Saih 7 le CDF thantar pawl an si. Ralthuam le puakthei thil an kaihmi thawn pehpar in mi pali cu Kulikawn palik zungah an hruai thu theih a si. Nikhat sungah ralhrang mi 33 an thih thu thannak kan nei ding. Ralhrang le mipi kilhimtu pawl May thla ni 1 ih an kah awknak nikhat sungah ralhrang mi 33 an thi, hriamtuar mi pariat an um tiah NUG in a tarlang. NUG ih tarlangmi hi a tak ram ah ralhrang thi le hriamtuar an tam sawn thei a si. Myanmar ram pumpi ah ralhrang thuneihnak dokalh ih a hngetkhohmi democracy a dinsuah theinak dingah lamzawhnak, minung um lo duhphorhnak, kah awknak pawl cu ramkulh le ramṭhen hmun kip ah an um rero tiah theih a si. Ralhrang ih nornak pawl cu mipi kilhimtu pawl in nasa zetin an kilhim aw ih February thla ni 1 ihsin March thla ni 6 tiang thlakhat sungah ralhrang mi 2095 an thi ih mi 637 hriam an tuar tiah NUG in a netabik cazin an tarlangmi ihsin theih a si. Thlakhat sungah ralhrang in mipi ih inn 3500 hnak ih tam an urkang thu. Ralhrang in April thla thlakhat sungah inn 3514 an siatsuah. January ah inn 1059, February thla ah inn 2882 le March thla ah inn 1853 an urkang tiah theih a si. Ralhrang in thuneihnak an lak kum khat luan hnuah ralhrang le an kuthnuai ih hnaṭuan pawl in inn 11417 hrawng an ur zo tiah Data for Myanmar in a tarlang a si. Hi cazin hi thuthang le kah awknak ih thusuahmi inn urkangsakmi thuthang pawl ihsin Data for Myanmar in cazin an lak khawmmi a si. 2022 April thla ni 30 tiangah ralhrang in inn an urmi le an siatsuahmi tambik cu Sagaing ramṭhen a si ih inn 7503 a si. Magui ramṭhen ah inn 2131, Chin ramkulh ah inn 1147, Kaya ramkulh ah inn 407 an siatsuah tiah theih a si. Tuihni thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm, kan lungawi.